Helo bawb, a chroeso cynnes iawn i chi i'r gwasanaeth ar y sul arbennig hwn, y sul cyntaf yn hymor yr Adfent. Mae'r oedfa'n cael ei darlledu heddi o Gapel y Priordy yma yng Nghaerfyrddin. Mae torch yr Advent wedi pharatoi ar ein cyfer ni eleni eto, ac i ni ddiolchgar iawn i un o aelodau Priordy, Jill Owens, am baratoi'r dorch hyfryd hon. A heddi ar y sul cyntaf, i ni'n mynd i gynnau'r ganwyll cyntaf ar y dorch, sef canwyll yn symbol o obaith. Gweddiwn. Un ganwyll wedi chynnau yn arwydd obaith, yn disgleirio yn erbyn anobaith, yn neidio ac yn dawnsio yn y tywyllwch, i ddweud bod Duw ar y ffordd i'n cyfarfod ar ffurf baban mewn preseb, yn dwy'n gobaith a llawenydd a heddwch i'r byd. Gadewch i ni fyw mewn gobaith, byw wrth obaith, a bod yn arwyddion gobaith, mwyn i bawb gael gweld. Yn enw Iesu Grist. Amen.
Eseia pennod 9. Ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt bu cam drin ar wlad Sabiwlon a gwlad Naftali, ond ar ôl hyn bydd yn anrhydeddu Galilea'r cenhedloedd ar ffordd y môr dros yr Iorddonen. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Yr rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Amlheais dorfoledd iddynt, chwanegais lawenydd. Llawen hant oedd flaen fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddent yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliais yr iau oedd yn faich iddynt, a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrrwr fel y nydd Midian. Pob esgyd ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes, a phob dillledyn wedi drybeiddi mewn gwaed fe'i llosgir fel tanwydd. Canis bachgen aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o hyn a hyd byth. Bydd sel arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Wel, diolch i chi am ymuno ni ar y sul cyntaf yn hymor yr Adfent. A heddi ni wedi cynnig cannwyll gobaith ar y dorch Adfent. Ond beth yw gobaith? Agwedd optimistaidd? Wel, fydden ni'n dadle bod gobaith yn rhywbeth llawer mwy nac ryw agwedd optimistaidd. Beth yw eich gobaith chi ar gyfer Nadolig 2020? Ond mae'n siŵr gen i ein bod ni'n rhannu'r un gobaith eleni am Nadolig iach a diogel yng nghanol effeithiau Covid-19, ac hefyd yn cydobeithio y daw brechlyn mor fuan a phosib i atal y feirws. I ni'n cynnal goleuadau Nadolig fel arwydd obaith. Ac mae yna hen chwedl sy'n sôn bod Martin Luther, y diwygiwr Protestanaidd, wedi mynd am dro yn y goedwig un noson, ac fe gollodd ei ffordd ar dydd yn dirwyn i ben a'r tywyllwch yn ei amgylchynu. Ond yn y pellter fe welodd ei oleuadau, fe pe bai nhw'n dawnsio rhwng y coed. Ac fe ddilynodd Martin Luther y goleuadau a chyrraedd pentref cyfagos yn ddiogel. Ac fe ddywedodd bod y goleuadau welodd yn y coed wedi rhoi gobaith iddo fe. A dyma ni'n gosod goleuadau ar ein coed Nadolig ni hefyd yn arwydd o obaith. Ond mae'r ffaith bod angen goleuni yn golygu bod tywyllwch. Fel na oedd hi ar y bobl Israel nôl yn y ddyddiau Eseia. Sylwch ar y geiriau negyddol sydd yn y bennod hon. Cyfyngder, tywyllwch, caddig didew. Ond gyda phob gair negyddol mae Eseia'n gosod gair cadarnhaol hefyd. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni. Yr rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Do gwawriodd bore newydd i ddylai ofn y tywyllwch yng ngenedigaeth y Meseia. Daeth y goleuni'r byd yn gyntaf felly i gael gwared o'r tywyllwch. Nawr, pe bai chi'n eistedd mewn stafell dywyll a bod gyda chi lamp a chanwyll, ond dim ond un fatchen, be fyddech chi'n cynnau'n gyntaf tybed? Y lamp neu'r ganwyll? Pa'n bynnag byddech chi'n dewis cynnau'n gyntaf, a peth cyntaf bydd angen gwneud yw cynnu'r fatchen yn dyfe. Mae'n cymryd ffynhonnell goleuni allanol i gynnau goleuni yn y tywyllwch. A dyna'r union beth nath Iesu pan ddaeth i'r byd yma. Meddai Eseia, drylliais dy iau oedd yn faich iddynt,
a'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrwr oherwydd bachgen aned i ni, mab a roddwyd i ni, a gelwir ef cynghorwr rhyfeddol, tywysog heddychlon. Nawr, os edrychwn ni ar hanes y bobl yma Eseia'n siarad â nhw fan hyn, fe welwn ni bod nhw wedi profi tywyllwch mawr. Geson nhw i bradychu ar sawl achlysur, ac hefyd i caeth gludo o dan yr Assyriaid. Mi roedd hi wir yn dywyll iawn arnyn nhw. Mae'r tywyllwch yn medru'n hamgylchynu ni am nifer o resymau. Ac yn sicr nid yw'r misoedd diwetha hyn wedi bod heb i tywyllwch. Covid-19, Gofid, salwch, dryswch, profedigaethau, colli gwaith, colli cwmni, ac bod tywyllwch rai yn fwy dwys nag eraill, mae'n siŵr bod yna elfen o dywyllwch wedi cyffwrdd a bywyd pob yr un ohono ni mewn rhyw ffordd neu gilydd dros y misoedd diwetha hyn. Ac mae wynebu'n problemau ni mewn tywyllwch, fe pe bai nhw'n gwneud y broblem yn wath. Nawr, o'n i ddim amdano chi, ond os dwi'n becso, os dwi'n poeni am rhywbeth, mae'r Gofid yn llawer mwy dwys pan mwy ardd ei hun yng nghanol tywyllwch y nos. Erbyn y bore, bod y Gofid yn o hyd wrth gwrs, mae'r wawr fel petai'n rhoi nerth newydd i ni wynebu'r broblem, mae'r goleuni yn ein cynorthwyo ni ryw ffordd ac yn ein nerthu ni i wynebu'r broblem honno. Dymuniad Iesu goleuni'r byd yw ein cynorthwyo ni i weld bywyd yn ei oleuni ef, mwyn i ni fedru wynebu unrhyw dywyllwch a ddawyn rhan yng nghwmni ac yn nerth i nad yw ei oleuni ef byth yn diffodd. Mae gan Ioan adnod arbennig yn y prolog i'w efengyl. Mae'n adnod o didog, fi'n credu. Y mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Daeth y goleuni i oleo'r tywyllwch, ond fe ddaeth y goleuni hefyd ac anrhydedd i bobl oedd wedi colli parch. Mae'r bennod hon o Eseia'n agor gyda'r geiriau, ond ni fydd tywyllwch eto i'r sawl a fi mewn cyfyngder. Yn yr amser gynt, bu cam drin ar wlad Sabulon a gwlad Naftali, ond ar ôl hyn bydd anrhydeddu Galilea'r cenhedloedd. Anrhydedd i bobl Galilea. Nawr, yng Galilea mae Nazareth, ac oni ofynnwyd rhywdro, all dim da dod o Nazareth. Doedd dim disgwyliadau mawr ar ysgwyddau bobl Galilea, roedd ei hanes yn mynd o'i blaen nhw. Mi roedd yna rhyw fath o stigma yn perthyn iddyn nhw. Ond daeth Iesu ac anrhydedd i rheini a oedd hebddo, ac mae Eseia'n disgrifio hynny wrth ddweud bod yr ardal yn cael ei lenwi a goleuni. Daeth Iesu a llawenydd mawr i'r ardal gyfan, ac mae hynny'n hynod o feddwl i fod e wedi cael ei eni mewn stabal. Tybed ydy ni, chi a fi, tybed ydy chi fel finne o bosib, odi ni eriod wedi colli parch rhywun? Odi ni'n teimlo'r byw oherwydd hynny? Odi ni'n cario ryw stigma oherwydd ein bod ni wedi gwneud camgymeriad rhywdo, neu falle bod ni wedi gwneud y penderfyniad anghywir, o bod hynny'n pwyso arno ni, ac yn cael effaith arno ni o hyd. Mae Iesu goleuni'r byd yn dymuno dod ac anrhydedd a gobaith nôl i'n bywydau ni. Mae fe eisiau ni symud mlaen yn ei oleuni ef. Fel na fydd ein hatgofion yn fwy na'n gobeithion, ac fel na fydd ein hanes yn fwy na'n breuddwydion. Mae Iesu'n ein hannog ni gamu ymlaen yn ei oleuni ef i ddyfodol llawn anrhydedd a llawenydd. Ac yn olaf, daeth o goleuni yn ôl Eseia i symud cysgod angau. Cysgod sydd uwch ein penen i gyd bob un. Mae rhyw deulu yn trwle yn cael ei fylchu gan brofedigaeth bob awr o'r dydd. Ac bod marwolaeth corfforol yn ddigon heriol, mae marwolaeth ysbrydol yn gyflwr sy'n medru bod yn heriol hefyd, cofiwch.
Mae marwolaeth yn arwen at ymbellhau, ac mae marwolaeth ysbrydol yn golygu felly pellter ryngo ni a Duw. Ond y cysur a'r gobaith i ni yw nad oes rhaid i hyn i fod. Gyda dyfodiad Iesu'n byd ni a chyda'r aberth droson ni fe ddaw i'r sawl sy'n ymddiried ac yn credu ynddo, yr hyn y mae Eseia'n ei alw'n dad tragwyddol, sy'n addo heddwch a chyfiawnder i'r dyfodol. Fe'i gelwir cynghorwr rhyfeddol, cawr o ryfelwr, tad bythol, tywysog heddychlon, ni bydd diwedd ar gynnydd y lywodraeth, nac ar ei heddwch. Does dim un angen yn fwy ar fyd marw, na gwaredwr byw sy'n rhoi bywyd. Ie, roi tywyllwch dros y tir i gyd, i'r pwynt pan ganwyd Iesu, a dod â goleuni i'r byd. Ond fe ddai tywyllwch i fwrw gysgod ar draws y tir am rhai oriau, rhai blynyddoedd yn ddiweddarach hefyd. Wrth i Iesu, mab Duw, goleuni'r byd, grogi yn y tywyllwch hwnnw ar groes garw. Hynny yw, nid dathlu genedigaeth unrhyw faban bach a wnawn ni adeg yn y Dolig, ond dathlu genedigaeth gwaredwr y byd. Roedd y groes yn taflu chysgod ar lwybr Iesu o'r foment y gafodd ei eni. Ac eto, drwy'r tywyllwch hwnnw, yr unig beth oedd yn parhau ddisgleirio oedd croes Crist, ac mae'n parhau ddisgleirio heddi. Disgleiried gole'r groes ar uchel fanner byd. Tywyned gole'r groes i ddyfnder tlodi dyn, gan ddangos gobaith dod drwy'r loes a'r ddelw Duw ei hun. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Bydde di baratoadau'r Nadolig, yng nghanol dryswch a gofid ein cyflwr presennol, fod yn rhai llawn goleuni Crist, a ddaw â gobaith, anrhydedd a bywyd i ni. Amen. Amen.
Maddeuwn. Arglwydd, diolchwn fod o oleuni wedi gwawrio ar dywyllwch ein byd trwy dy air yng Nghrist Iesu, i roi yn ei olwg ar ogoniant y gariad, i wasgar tywyllwch ein hanobaeth, i ddeffro'n meddyliau geisio, ac i roi yn ei weledigaeth o ddynoliaeth wedi dyrchafu ogoniant. Cymorth ni yn llewych dy oleuni i ganfod y ffordd at Iesu, ac yn ei gwmni ef y ffordd i'r bywyd. Arglwydd, cyffeswn fod ofon dy oleuni diarno ni o bryd i'w gilydd. Y mae mor ddisglair a threiddgar, ac ni fynnwn i'w bylydre o leion meddyliau dirgel, ein cymhellion anheilwng, a chilfachau tywyll ein bywydau. Tywyna arnom arglwydd, di noethna'n heogrwydd, dangos i ni ein hangen, a gosod ni ger bron disgleirdeb dy drigaredd, fel y profwn wefr dy fyddeiant, a'r hodio mewn ffydd a llywenydd fel plant y goleuni. Arglwydd, cliw ein gweddi dros y rheini sydd mewn tywyllwch heddi. I'r rhai sydd mewn unigrwydd a dieithrwch, wedi llethu gan swildod a nerfusrwydd, a heb neb i'w cynnal a'i hamgeleddu, rhol leini dy gwmni. I'r rhai mewn afiechyd a gwendid, sy'n anobeithio am wellhad, ac yng ngafel nos dywyll i pryderon, rhol leini dy ddiddanwch. I'r rhai mewn amheuon ac ofne, sydd wedi colli golwg arna ti, ac yn methu gweld ystyr na diben i'w bywyd, rhol leini dy wirionedd. Ac i'r rhai mewn tlodi a newyn, sydd wedi llorio gan eu hamgylchiadau, ac yn dioddef oherwydd trachwant eraill, rhol leini dy gyfiawnder. Gweddiwn y bydd dy blant di ym mhob man yn dod o hyd i lawnder a llywenydd bywyd, o fewn teyrnas loyw dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Unwn ni yn awr i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Yr o ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwen ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg. Caneseddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Mae diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.